Meic guayna ta thuanc riu e. Matthew 7 tuang 16 khou kumna hy e: Kaniw tuang thay khou rui nangniw rui kaniw ta thay puni. Dinclatmei mei nunc ta thay pat nimei hei mpeyna kungsi e, tiki thay rap nimei thau nai e. Kanin simei angiw pang tei lauziu gi runna aniu daeng guang e. Aniu ding khou ningting the tw bammei nunc ta nganvna ramh thay ntak nrak bam khang Jisu rui kakhymlou e. Meic guatmei ta nchanna zauc pat nimei gay liangmei thiak kiu thu, gaymei latthan rui ramh e, tiki aniu mik ntakna zauhmei khou rui e. Kaniw thay tei zauc o, kaniw khou nthay bammei thay tei rui kaniw ta thay pat ngam puni e. Simei khatni gaymei thay how pat thay khang Ravguangc lat rui nkhalou e. Nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, akhaeng saenghmei, nzianlou thaymei, nzianmei, lwmnuhmei, lungzaenghmei khatni sinriapmei, mi thay guay hei aniu zaucminna zauc pat khang nai e. Kalam thu angiw pang thu meic guatna talih ngammei nunc e. Lwmloumei swna bumaengh padikmei nunc thu, kalingmei lauziu gaengchuimeipu, zauzian khatni nchumhmei padikmeipu simrui sw bam tuang e. Mi latsiam rui bumaengh mik ntakna ramh thay bam khang meic guayna ta nkhalou diu o.